creu referendwm annibyniaeth I Gymru. Mae'n rhaid I fod yma. Mae'n rhaid I fod yma yn gymaint o wahanol resymau. Nid yn unig I gynrychioli'r blaid, fel rhan o'r mudiad ehangach ond I gynrychioli rai sydd ddim yn medru bod yna gyda ni. Steffan Lewis yn ffordd ni. Dwi'n bod y chynegyd gyfran am y gwerthu cymaint I weld y dydd yn dod at y ffordd hwn. Meddwl amdanyn nhw, y cwmwr tysgion sydd yn cwmpas I nawr, I ni'n sylweddoli bod yn dyled ni'n fawr, a'n dyletswydd ni yn fwy I gydio yn y cyfle eiraid hwn sydd I Gymru nawr. Mae'n rhaid